No, mi ta kere bo ta mira e prosperidat, paso ora turismo ta bai bon, turismo ta prosperá, tin empleo, tin pan riba mesa. Si bo kompará e situashon aktual ku durante e pandemia, ora nos a sera fronteranan i ora nos a habri frontera bèk, kon gradualmente nos turismo a kuminsá krese bèk. Den komparashon, bo ta mira ku awe ekonomia ta basic, ta prosperando bèk, tin kuponan di trabou disponibel, te hasta hotelnan ta pasa tin hopi challenges nan pa haya e personanan laborá na hotel. I naturalmente ATA tambe ta hasi estudionan di e sentimiento di nos komunidat, kiko nan mes ta sinti di e prosperidat ku mester wòrdu kompartí dor di entradanan ku ta wòrdu generá dor di turismo. I bo por bisa ku si bo hasi un análisis di Aruba den komparashon ku otro paisnan den region ku nos ta ku ta nos kompetidornan, por ehèmpel Repúblika Dominikana, Mexico, Barbados, Bahamas, tòg bo por bisa ku e prosperidat ta wòrdu bon kompartí na Aruba, ku Aruba ta bendishoná di ta un pais hopi desaroyá den komparashon ku e otro kompetidornan di nos region.